täna me siis räägime oma konkursitöödest lähemalt, et kindlasti, kes juba teavad, on nendega natukene ise uurinud, aga nendele, kes natukene vähem teavad, me siis tutvustame neid lühidalt ja iga juhendaja saab ja õpilased ka. Räägime siis sellest, kuidas meie oma tööd oleme planeerinud, missugused on need edu ja võib-olla siis natukene ka kitsaskohad. Ja kõik need slaidid on meil kokku pandud siis koostöös, et see koostöö on oluline oskus tänapäeval. Ja me oleme igale slaidile siis koondanud kõikide juhendajate arvamused, nii plussid kui miinused sellel teemal. Edasi räägime siis tööprotsessist, kuidas see asi kõik välja nägi, missugused tööprotsessi osad vajas natukene rohkem tegutsemist ja olemist ja missugustega pidi natukene vähem siis tegelema. Räägime lähemalt digitaalsest arengumapist ja selle võimalustest, mida saab siis teha. Et tean, et paljude õpetajate jaoks on digitaalne arengumap selline asi, mis see sõna ise juba tekitab selliseid küsimusi, et mis see on ja kuidas seda teha, et me räägime sellest kõigest lähemalt. Edasi on üks oluline asi õpilastega konkursist osa võtta neid motiveerida, et kuidas meie seda tegime ja missugused komistuskivid seal ette tulid või ei olnudki neid, et seda räägime ka. Ja loomulikult saavad siis lapsed ise sõna oma kogemusest, jagavad siis teiega oma mõtteid ja tundeid ja emotsioone. Aga alustame siis. Kõigepealt võistles siis meie koolis arvuti animatsioon ja arvuti mängu kategoorias kolmas klass, keda siis mina juhendasin. Ja meie lõime siis kaks arvuti mängu. Et kui me alguses siis rääkisime sellest konkursist, siis lapsed juba teadsid, kes kellega nad ise grupeerusid, et tüdrukud võtsid siis oma ette, viis tüdrukud ja kolm poissi siis tahtsid olla ühes grupis. Mina juhendasin, võin küll käe südame peale panna, et juhendasin neid kõiki ühte moodi, et ei annud ühe leeliseid ega midagi, aga välja tulid siis sellised toredad mängud nagu interaktiivsed õunad kooliteel, kus siis saab õppida arvutamist viie piires. Seal on siis õunad, teatud värvi õunad, mida peab siis korjama ja teatud värvi õunad, mis annavad siis miinuspunkte. Ja teine poiste mäng oli siis esimene koolipäev ja nemad siis tegid oma mängu selliselt põnevaks, et neil on seal mitu tegelast, mitu ratturid, kes siis oma vahel kokku saades hakkavad siis suhtlema ja rääkima ja peavad siis samamoodi korjama seal tähti ja nendel on siis selline 10 piires arvutamine, et see mäng sobiks väga hästi sellisele algklassi lapsele. Aga tüdrukud tulevad äkki räägivad ise nüüd lähemalt, kuidas või missugused emotsioonid neil sellest protsessist jäid. Tere, mina olen Mirta. Tere, mina olen Kärolin. Siis meie oleme programmeerimist õppinud juba esimesest klassist saadik. Koostöö läks meil väga hästi, aga vahepeal me ka tülitsesime. Aga lõpuks leppisime ikkagi ära. Minu jaoks oli kõige põnevam mängu loomine. Minu jaoks aga enda mängu mängimine. Me tegime siis koostööd. Õpetaja ja klassiga kaaslastega. Natere ja koolijuhatajaga. Ja siis kui me oma tööd esindasime, siis mina istusin arvutidega ja panin neile videot käima. Mina aga pidin teiste eest rääkima ja see oli ka natukene hirmus. Ja lõpude lõpuks läks meil siis kõik väga hästi. Nii, no tüdrukud said sõna ja
Loodan, et nad saavad kindlasti veel selliseid võimalusi, et niimoodi sõna võtta. Aga mida mina ütlen selle protsessi kohta üldiselt, et meie mängu loomine oli minu meelest sellepärast põnev, et me saime seda teha mõnes mõttes ka õppetundide ajal, et kuna meil on arvuti õpetus on juba alates esimesest klassist sees, et siis on arvuti õpetus üks tund nädalas ja samamoodi siis peale tund on meil ka digiring. Et väga hea oli selles mõttes teha ja lapsed olid ise väga huvitatud ja motiveeritud ja mind pani üllatama see, et kui läks siis Rogetiigri esitluse tegemiseks, lapsed siis tegid ja filmisid, üks grupp oli siis ühes klassis ja teine grupp oli teises klassis ja õhtul mina selle filmi üle vaatasin, siis järgmisel päeval esitlesin siis nendele ka, et kas me siis läheme ja mida me räägime, siis muidugi selgus see, et nad ütlesid, et õpetaja, me tahame uuesti teha, me ei ole sellega rahul. Et see oli minu jaoks selline tore kogemus, et nad nägid ise enda vigu ja tahtsid neid parandada siis. Aga nüüd annaksin siis sõna meie robootikaõpetajale Tõnisele ja tema räägib siis lähemalt oma projektist. Tere! Mina olen siis Konguta koolis robootika ringi juhendaja ja koolimajas käin kord kolmapäeviti. Siin tubli kool, saanud mitmeid aumärke ja tunnustust. Taheti hirmsalt, et robootikud peavad käänasti ka näitama. Ja siis otsustasime peale pikka kaalumist, keskasime mõtlemise peale aega ja võtsime hoogu lõpuks otsustasime kaasa lüüa. Meie robootikaring on toiminud 5 aastat. Tänaseks on 5. ja 6. klassi poisid siin juba olnudki 5. aastat. Ja tänaseks oleme poisid päris suureks, et on olemas 3 eri tasandit. Esimese klassiga teeme viiduud, vanematega natukese teeme NXT-de peal tööd ja kõige suurematel on rõõm juba pea aasta aega EV3-esid katsuda. Ja selle tuleviku õpperuumi teema siis võtsimegi ette kõige kogenemate, kõige tublimatega. Klubis on üldse vanemaid poisse 10, millest valisime 5 tükki välja ja hakkasime siis nuputama ideed. Ja meie algne lähtepunkt oli tegelikult see, et üritada välja mõelda mingit robotit, mis lühendaks õppetööd selle Mindstorms robotiga. Peale suurt keerutamist, nuputamist ja terve robootika ringi kulutasime selle peale, et siis leida erinevatest õppeainetest midagi huvitavad. Ja lõppidee meie puhul oli siis sirge joone joonistamine pöörlevale alusele. Kohe võib mainida, et meie tööaeg oli liiga ühike. Me ise aru saamata võtsime endale keerulise ülesande ja selle jaoks oli meil aega liiga vähe. Lastel oli küll alguses emotsioon võimas. Kõik oli, jes, tormame peale, teeme ära. Ja esimene faas võib-olla läkski kõige lihtsamini, kui meil on vaja masinat ehitada. Ja siin osad lapsed tegid seda kodus ise, osad lapsed tegid me siin öökooli ajal natukese masinat. Ja meil oli, selles faasis oli internetist osti ideesid, kus teised on teinud, et tõeles tublid. Samas, nagu ma mainisin, koos käisime korra nädalas. Ühe nädala kulutasime näiteks selle peale, et õppida, kuidas blogi teha.
robotist ei puudutanudki muud, kui surfasime arvutis ja toksisime endale logi kokku. Õnneks õpetaja Eili meid aitas sellest tõsiselt. Ja nii meie digilugu alguse sai ja üles läks. Töökäigus siis üritasime ülesandeid jagada. Ja ega nii välja kujuneski, et kelle mis oskus oli selle peale, aga rakendus tuli. Lõpptulemusena siis tegelikult meie robot joonistas joone ära, nagu me soovisime. Aga tagantjärgi tarkusena võib öelda, et igem põhikooli lõpp gümnaasiumi alguse ülesanne. See matemaatika, mida selle masina jaoks vaja on, on liiga keeruline kuuendasse klassi. Nagu me saime finaalis teada, publik meid armastas, auhinda ei tulnud, aga järgmine kord teeme uuesti ja paremini. Aga nüüd võib-olla annavad natukese poisid ka oma emotsioone edasi. Tere, mina olen Harri ja käin viiendas klassis. Tere, mina olen Timmu ning käin Konguta kooli kuuendas klassis. Tere, mina olen Jaak ja käin Konguta kooli kuuendas klassis. Me kõigepealt räägiksime siis, mida me õppisime. Me õppisime kiiresti mõtlema ja tegema kava oma kõnede jaoks. Ning me pidime töötama ka tähtajaliselt, kuna see oli meie esimene selline projekt, millel me pidime tähtajaliselt siis töötama. Ja me õppisime ka tahvelarvuti teksti töötlusprogramme kasutama. Me ei olnud neid varem kasutanud, aga mõtlesime, et oleks rohkem nagu digitaalsem ettekanne, kui me kasutaksime tahvelarvutit oma teksti lugemiseks, mitte lihtsalt paperit. Õppisime töötama ka pinge all, kuna näiteks oma finaali kõne esitluse jaoks saime me valmis alles vahetult enne esitlust peaaegu. Et mis on roboti juures kõik raskem? Et roboti tegemisel ja ka programmi tegemisel oliks raskustest näiteks määrata paperi keskkoht ja paperi alguspunkt määrata. Ja kui vahepeal näiteks ei nagu viitsinud see projektiga tegeleda, aga kui me saime teada, me pääsime finaali, siis toobis kohe tegemistuju. Ja räägi ka võiti sellest, kuidas roboti mõte sündis, et oli üks robotika tund. Meil nagu meil tuli puutumata rääkima, et nagu lihtsalt rääkima robotika õpetajaga, aga siis meil nagu koolis on seina peal plakad, selle plakadiga 2050. See siis robotika õpetaja arvas, et võiks mingi robot teha. Robot on ainulaadne siia maani. Ja mõte tuli kahest erinevast robotist. Üks robot oli, mis joonistab ise. Siis teine robot oli nagu põõdla valus, et sa pead aru pliiatsi toima ja see teeb igasugused värvist ringi. Kõige ägedam selle üldise võistluse juures oligi olla osa sellest suurest võistlusest, sellest suurest kogudusest, ütleme nii. See suur programmi võistlus. Ning see me saime kindlasti õppida teiste töödest, eriti esitlustest. Mida on vaja teha, mida ei tohi teha. Ning niimoodi saime ise endeid
arendada. Väga tore oli ka näha, kui palju on üleüldine Eesti noorsugutehnoloogiast huvitatud, kuna Prokadigi konkursil esitati kuskil 250 tööpaiku ja finaali pääses siis 150. Eriti tore oli näha, kuidas tuleb idee peas ja siis sellest saab masin, mis töötab ja mis on füüsiline masin, mis päriselt sellest ideest tuli. Vahepeal õppisime ka seda, et kui maksimumi ei tule, võib kasulikuks osutada hoopis täiesti midagi muud. Näiteks robot pidi jooksema sirgelt joont, sirgelt ei tulnud, tuli kõver, aga siis lõpuks tuli kõvertest joontest lill, mida said siis meie kooli õppilased värvida. Siis laste juttu natuke kokku võtta. Võib-olla huvitavaid asju oligi meie protsessiga just see, et paljud asjad tulid meil nagu ette töö käigus. Me jõudsime mingile tasandile, see asja valmis, siis järgmise sammu loomiseks äkki avastasime, et meil ei ole teadmisi, me peame neid otsima hakkama. Ja edasi siis tuli hoopis huvitavaid lahendusi, et ja see lill näeb välja paperil suure keeruline, aga tegelikult programmeerimise mõttes lill tuli meil kätte imelihtsalt, aga Sirgi Ant tuli tükka aega kõigepealt juhendajal ja ka mõnedel muudel abilistel mõelda, et mis moodi see programm siis üldse tööle hakkaks. Aga läheme nüüd edasi. Õpetaja Liina tuleb nüüd rääkima siis koolikella projektist. Nii, tervitused kõigile Kunguta koolikella projektist. Elin, palun. Juba edasi. Slaid käib siit. Ja. Et Kunguta kooli on koolikell ja meie koolikell on tark koolikell. Ehk meie eesmärgiks on siis saada sellised, et see koolikell õpetaks meile õppekavast olla selliseid osasid, mida ei ole võimalik õpetajal kuulamisülesande raames võib-olla täita. Mõtlen siin kohal, et lapsed peaksid kuulama võib-olla Vivaldit või Tšaikovskit, aga teost terves mahus ette mängida ei ole võimalik. Sellepärast on minu meelest väga nutikas, kui koolikell võiks tutvustada selliseid kohustuslikke programmipalasid, aga samas võib-olla võiks ka koolikell näiteks luua õpilaste oma loomingud. Ja õpetaja Katrin, kes meil selle muusikapala koolikella kategoorias osales oma õpilastega, mõtleski sellise see toreda idee peal, et miks mitte kasutada koolis viisikanneldega ja nende abil nagu mängitud muusikapala ja tehagi oma koolile või meie koolile selline koolikell. Ja ma pean ütlema seda, et see läks väga hästi. See koolikell on meil täiesti vahvalt olemas ja see koolikell eliseb meil ja iga kuu me tegelikult oleme siiani muutnud neid muusikapalasid. Et on väga toredaid muusikalisi leidi, näiteks sügise septembris me kuulasime Rein Rannapi Päikese klaverit ja lapsed tunnevad neid muusikid ära, aga see kord sai siis meie viisikandle õpituast loodud selline tore koolikella meloodia, mis siis nüüd on poolest jaanuarist mänginud meil ja helisenud kella või tundide algust. Aga nüüd ma paluksin, et Arri Richard tuleb ja räägib, sest tema oli üks selle viisikande projektis osale ja oma vahetud kohemuse. Tule ja Arri, tule! Et tere, mina osan kahest projektis kokku, et ma räägin, et millest mina õppisin, mis oli kõige ägedam ja mis oli kõige raskem. Ma õppisin, et no, sain teada uusi programme, näiteks Noteflight, selle programmi tegemisel. Ja üks äge asi oli, et see mõõ koolis õõsel kell 12 koolimaas kannel mängida.
Ja et koolikell, see me koolikellaks olen selle üle väga uhke. Mis oli kõige raskem? Kõige raskem oli see, et pidi palju kordi harjutama koos mängu viisikandlel, et mitte keegi ei eksiks ja viskaunik kõlaks. Ja kui ma nüüd siis kokku võtan selle koolikella projekti, siis tegelikult see, et meil on viisikanded koolis, see on sundinud meid õpetajaid ka aegajalt mängima, lapsed mängivad meelsasti, kui külalised tulevad meile külla, siis me nendega oleme ka sellised kanneldamistubasid teinud. Aga minu jaoks on selle tööväärtus kõige olulisem see, et lapsed tegid ise endale midagi ja nad tegid seda tõesti lustiga ja ausalt öeldes see viisijuk, mis nad koos siin nüüd nagu ette kandsid ja mis meid siis päevas vähemalt kuuel korral tundi laseb ja sama palju ka välja laseb, et see on nii meelde jääm olnud, et ma olen kuulnud, kuidas lapsed ümisevad koridoris seda kaasa lauda. Nii, ma läheksin järgmise töö juurde ja see töö on see, mida mina ise juhendasin ja selle teema me nimi on, me osalesime kodu äppide kategoorias. Ja app kodu vallal oli see, miks me seda tööd üldse tegema hakkasime. Eelkõige selle pärast, et meil on neljandas klassis kultuurilugu, selline aineprogrammis, õppeprogrammis, õppekavas. Ja meil selle kultuuriloo programmi jaoks ei ole tegelikult korraliku õppematerjaali. Jupike siin, jupike seal. Ja me oleme kodulehe peale ka neid materjali korjanud, aga midagi oli kogu aeg nagu jälle puudus. Ja siis lastega kokku saates mõtlesime, et noh, kui juba osa leda. Väga intrigeeriv oli ka, viis kategooriat oli välja kuulutatud ja me tahtsime ikka kõigis viies kategoorias osa võtta, aga see meil selles mõttes ei õnnestunud, et me saime neljas kategoorias siis osaletud. Ja minul oli siis selline grupp, kus olid igast klassist üks õpilane, kolmas, neljas, viies klass, aga minu boonuseks oli võib-olla see, et need lapsed olid omavahel sugulased ja neid õnnestus kaasata ka sellisel perioodil, kui oli koolivaheaeg või siis sellisel perioodil, kui oli õhtu veel auka pühapäeva, et see oli selle gruppi üks niisugune tubli pluss, mis meil oli. Me tegime selle programmi raames väga palju tööd, me käisime lastega pildistamas ja me saime teada näiteks seda, et mõned hooned on varisemisohtlikud, et ei tohige ronida, aga lisaks sellele tuli meil ka väga paljusid digioskusi arendada, et oli väga raske saada näiteks Bluetoothi kasutades seadmetest ühes saamist teise neid materjale, mida me tahtsime. Lapsed muidugi olid tublid, innustus oli õudsalt suur, vahepeal kadus ära, kui me jõudsime nii kaugele, et oli vajagi reaalselt see app ära teha, aga siis meilt said oluliseks võib-olla meie koostööoskused, aga võib-olla ka natuke sellised promomise oskused, et me taipasime üsna ruttu ära, et kui ise hakkama ei saa, tuleb abi küsida ja lapsed läksidki abi otsima kust mujad siis kui meie vallavanema juurest. Ja võib-olla tänu vallavanema abile ja survestamisele õnnestus meil siis oma appika ära saada, aga ma arvan, et Janne võib-olla räägib ka natukene siit lähemalt, sest selle gruppi esindajana on Janne siin ilusasti olemas. Ole hea, Janne. Tere, et mina olen siis Janne ja me tegime äppi koduvallale, et ma räägin, et mida me õppisime sellest. Me õppisime fotografeerimist, piltide ja videod üles laadimist. Me õppisime veel erinevate tehniliste probleemide lahendamist sõprade ja sugulaste abil. Ja ma õppisin abi küsima ja teisi ise aitama. Mis oli kõige ägedam see läbi juures? Mulle meeldis esinemine see läbi juures. See, et ühe äppi asemel saime lausa kolm äppi. Äge oli see, kui Tallinnas finaalis hõigati välja meie võistkonna nimi ja me saime veel publiku lemmikuks ka. Kauind oli ka tore. Meil ei olnud meeskonnas kõikidel sellist puutetundliku telefoni. Ja mis tundus mulle kõige raskem selle äppi juures? Kõige raskem selle äppi juures oli ühise aja leidmine, kuna me elasime erinevates kohtades ja meil oli aega ka vähe.
Ja nüüd, kui kokkuvõtteksid teha, siis ma võin öelda seda, et see töö, mis me lastega äppi vallas alustasime, et need kolm äppi, mis on olemas, need on meie projektist leitavad ja allalaetavad, aga see töö ei ole nüüd selles otsas nagu lõppenud ja meil on mõte lastega minna edasi konkursile lahe asi, nii et, et siin meil on veel mitu kava, mis, mitu mõtet, mis vajaks ära nagu realiseerida. Aga läheksime võib-olla nüüd siit edasi, meil on õpetajate vahel ülesanded ära jagatud ja läheksime siis edasi, et minu osaks jäi nüüd rääkida ja jagata oma kokemusi selles planeerimise valdkonnas. Et need soovitused oleme kokku kogunud kõikide meie juhendate käest ja need mured ja rõõmud ja püüame siis teile keda ka lühidalt lahti. Kõigepealt kõige tähtsam asi, et kui üks kõik missugusest konkursist osa võtta, siis kõigepealt tuleks täpselt tutvuda konkursi tingimustega. Ei alles pärast mõned meist õpetajatena avastasid seda, et kui oluline on see digitaalne arengu. Me ei pidanud mina vähemalt seda algul nii oluliseks midagi ja kui see digitaalne arengu map oli loodud, siis ma ei saanud aru, et sellel on nii tähtis roll ja see tuli nende täpselt tingimuste lugemisega mitmel korral. Eriti oluline on veel see, et organiseeri endale paraja suurusega grupp või kui lapsed on ise gruppi moodustanud, siis peab olema õpetaja juhendaja see, kes seda gruppi suurust parajaks optimeeriks. Et liiga suur grupp ei ole võimeline koostööd tegema ja ausaltõttes nendel eelvoorudes oli kahju vaadata mõnda last, kes üksinda küll oleks tahtnud teha, aga tal gruppi ei olnud. Et üksinda on ka raske teha, selles mõttes oli selle konkursi nõue, et peab olema 2-5 liiget oli väga optimaalne. Et see, ma arvan, et see võiks ka tulevikus niimoodi jääda see gruppi suurus. Ja veel oleks kava nipp see, et kui sa planeerid seda tööd, et võtaksid omale gruppi või lapsed, kui nad saavad omale gruppi, et neil oleks need olulised oskused, mida on vaja. Mina isiklikult tunnen seda, et võib-olla meile ei selle esinimisjulgusest või sellest säravast esitusest puudu, et kui oleks selline grupp, et üks on osa blogipidaja, teine on osa vesineja ja kolmas on digitaalselt võimekas, siis oleks see võib-olla kõige ideaalsem variant. Aga jah, oluline, et vaadata, kes mis valdkonnas lastest hästi tugev on ja just seda valdkonda nagu arendada või edasi rõhutada. Nii. Siis ideede genereerimisel, kui ma nüüd Tõnise kogemust mõtan, et siis peakski nagu mõtlema, et oleks see paras jõukohane idee, et kui on väga raske ülesanne, siis võib juhtuda, et õpilaste õpimotivatsioon langeb ja sama selle väga alla oma võimete tööd ka minna ei ole. Me õpetajatane ka aega, et üksteisega lausa vaidlesime, et missugune see idee võiks olla lisaks lastevaidlustele, et kuidas arendada edasi, kas on mäng või siis mingisugune animatsioon, et tegelikult pedagoogide vaheline niisugune ideede ja mõtete vahendamine on ka väga oluline. Tähtajad. See oli asi võib-olla, mida meil selle projekti raames võib-olla kõige rohkem õppisime ja õppisime seda, et kui ikka kuupäev on olemas, siis tuleb sellest kuupäevast kinni pidada ja mitte ükski minut ei saa üle selle kuupäeva minna. Kaasa arvatud see tänane veebiseminaar, et kui algus oli ikka 4:00, siis oli see 4:00 üks kõik kui raske või kui keeruline see algus pidi olema. Aga tähtajad tuleks sätida lastele ühiselt. Ka lastega rääkides selgus just selline olukord, et mõnikord, et noh, et äkki ikka homme saab. Ei saa. Kui on eelvoor, siis eelvoorul on kellaaeg, eelvoorul on määratud sinu esinemine ja sellest peab kinni pidama. Ja kui finaali tuleb töö esitada, siis selleks on kindel kuupäev ja ülega ümber sellest tähtajast ei sea. Et võib-olla juhendaja roll on see, et tuletada meelde nagu seda, et see tähtajast tuleb kinni pidada. Seda tuleb terve elu tegelikult meeles pidada. Koostöö. Koostöös on ka hästi oluline see planeerimine. Et laste puhul eriti, et innustada neid võib-olla katsetama ja looma ka selliseid koostöövõimalusi, mida võib-olla esmapilgul ei tundunud, et oleks nagu tavaline. Näiteks mina oma tööjuure või selle meie oma tööjuures mõtlesime, et kuidas või kellelt me võiksime abi küsida, siis me saime aru, et meil on abi vaja küsida kaasõpilastelt ja abi vaja küsida sugulastelt ja abi vaja küsida
meil vallavanemad ja IX-ilt, et see on nagu üks suur koostöö ja suur kaasamine ja seda kõike tuleb jõuda selle aja sees, mis on koolipäev, lisaks õppetundidele ja bussiliiklusele, et peab selle aja sees jõudma kõik need asjad ära tegema. Samas on hästi oluline ka see rollide jagamine, et kui siin juba eelpool oli olemas, et see grupis on oluline iga liikme oma panus, siis rollide jagamisel on äärmiselt oluline see, et igal ühel oleks mingi kindel roll täita. Kui on väike grupp, kolmene grupp, siis on täiesti minu meelest ideaalne, aga kui on liiga väike, kui oled ainult kahekesi, siis on tegelikult vastutus väga suur ja võib-olla viiese puhul, et kas kõik on optimaalselt nagu kaasatud, seda peab mõtlema. Vastutusest räägiksin ka selle koha pealt sellised, et kui ma juhendan, olen võtnud vastutuse selle gruppi nagu juhendamise ees, siis et ma kõiki juhendajad julgustan, et kui see vastutus on võetud, siis tuleb lõpuni minna. Ei saa lapsi petta, ei saa ise ennast petta, ei saa alt vedada. Oluline hästi palju selle protsessi keskel oli võib-olla ka see tagasi side, et meie istusime küll oma grupiga mitu korda koos ja arutasime, et missugused muudatused peaks tegema ja kuidas peaks üldse edasi minema, kui mõni asi oli valesti ja kui üldse ükski asi ei õnnestunud, meil oli järjest need tehnilised probleemi ebaõnnestumis oli väga palju, aga kuidas minna siis edasi, kui üheski asjas päikest ei paista, et siis me püüdsimegi toetada teistele ja küsisime nende käest abi. Ja kui ma mõtlen, et õpeta Elini tööle, siis ma tean, et nendel käis selle arvuti mängudes mitu erinevad mõtted läbi ja need türukud leppisid ja oma vahel arutades leidsid jälle, et võib-olla see idee on parem, et võib-olla tõesti peabki olema seda tagasi side, et tuleb hästi palju anda nii lapsele kui ka õpetajatele. Ja ma eelma kiidaksin siin seda, et kui need olid eelvoorud, et siis seal said väga paljud lapsed julguse motivatsiooni juurde, et jätkata, sest ma mäletan, kui lastega sinna läksime, nad olid väga pabinas, samamoodi olid juhendajad ka pabinas, aga see žürii, mis seal eelvoorudes oli, see oli küll ainult väga positiivne, andis ja nõustas ja me olime oosad kuulajad ja me võtsime kõik selle info, mis meile jagati Tartu žüriis Poska koolis, võtsime selle juuda ja püüdsime tegeleda või teha täpselt nii, nagu žürii meid nõustas. Ja ma arvan, et see oli õige, sest need tööd kõik, kes meil olid, pääsesid ju finaali ja samas väga kõrgetele kohtadele. Nii, aga siit läheb nüüd edasi Tõnis, kes siis püüab natukene rääkida edasi tööprotsessist ja sellest, mis sa siis rõõmu tegi või mis kurvastas. Väike ülevaade siis tööprotsessist. Meie kooli puhul nüüd otsustasid kolleegid, et räägib sellest see inimene, kes vaatab seda asja hoopis teise nurga alt. Mina olen tegelikult koolikauge inimene. Ma olen koolis kolmapäeviti 4 tundi. Õpetaja ametit pole kunagi õppinud ja üleüldse tehnika inimene. Ja minu jaoks oli päris palju avastamisrõõmu juhendajana, et kui me lähme nüüd siia slaidi peale edasi, siis üks asi, mida märgata, oligi laste emotsioonid. See, kuidas ideesid vastu võetakse, kuidas alguses kuraaga peale tormatakse, hiljem tuleb seal ka tulist ja vihast. Mõnikord on pettumust palju. Lastele on natukese vaja julgustust, kui asjad ei õnnestu. Mõnikord mingi tee peale tükki aega püsimist ei tule, siis nad vajavad sellist motivatsiooni üles kergitamist. Meie vanuses lastele kindlasti oluline tutvustada, rääkida ja juhendada neid kaasamisest. Kui sa ise ei oska, kust kohast abi küsida? Tegelikult tihti peale saab alustada väga lähedalt. Alusta õest, vennast, vanem õde, vend, kui käivad gümnaasiumis, mis oskavad palju rohkem kui sina. Sul võib olla tutvusringkonnas väga palju pädevaid inimesi,
ja siis ka kaugemale minna, et nagu me siin juba mainisime kooli valla IT-spetsialist, kes tegeleb ka koolitöödega. Loomulikult kõik võimalikud infoallikad vallavanemate ja kaasõpilaste ja nii edasi. Töökäigus hästi palju tuli kokku puutuda uute asjadega. Ma arvan, et enamus meie koolirühmade jaoks oli näiteks just selle digipäeviku loomine ja tegemine täiesti uus kogemus. Enne ei olnud keegi sellist asja teinud. Iga üks läks sinna oma ideega ja tuli ta välja siis nagu tuli, et kes siis oskas millele tähelepanu juhtida. Juhendajana, kes ei ole igapäev koolis, mina tundsin sellest puudus, et olla koolis kohal, et tuletada poistele meelde näiteks peale kolmapäevast robotika ringi, et poistele reedel mainida, et kuulge poisid, aga päevik peab arenema, pange kirja, mis me tegime kolmapäeval. Tihti peale järgmine kord nii-öelda ringi alustades pidid poistele meelde tuletama, et kas meie päevik areneb, kas te mingit sissekandeid teete. Samas kindlasti lastele oli juba ainuüksi kogemused, kuidas saada fotoaparaadist pildid blogisse üles, kuidas saada YouTube'i videod üles, kuidas kord tehes ühe fotoaparaadiga pilte, kord tehes telefoniga pilte, neid erinevaid võimalusi, et siin internetist leiduvate võimaluste, nii et näiteks läbipuksi on võimalik arvutisse asju visata ja nii edasi. Esinemisjulgus. Selle koha pealt mina nüüd ütlen nii, et minu mõelest minu poistel oli seda palju. Me läksime päris julgelt nii-öelda kartes, et mida küll peab tegema peale, aga tegelikult välja kukkus minu mõelest spontaanselt ja hästi. Ja täiesti selgelt, karta ei ole vaja. Keegi ei hammusta teid, kõik lihtsalt tahavad kuulda, mis on teie mõte. Tahavad, et te seda välja näitaksite. Ja, minu kogemus laske lastel ise mõelda. Nad vahepeal üllatavad teid sellega, kuidas mida öelda. Et see tegelikult on neil tihti peale väga häid ideid. Ma arvan, et meil läks nii eelvoorus kui finaalis väga hästi esinemisega. Oskusime kõva ajalt teha ja olime tublid. Ja ka teistel meie koolirühmadel läks väga tublist. Koostöö. Ja suuremaks teete projekti, seda rohkem peate seda oskama laiale arutada. Lihtsalt aega ei ole. Kui kõik viis poissi istuvad arvuti taha, kukuvad blogi tegema, siis robotit ei ehita mitte keegi. Rääkimata sellest, et robotit ei teeks keegi programm. Kindlasti poisid tüdrukud peavad õppima koostööd tegema ja see on kindlasti nende jaoks üks suur kogemus. Kuidas oma vahel jagada rolle, kuidas märgata, kes on milles tugev ja kuidas oma vahel kokkuleppele jõuda. Nagu siin enne mainiti, läks tüdrukute vahel päris tuliseks vaidlemiseks ja emotsioon oli vahepealt umbes jätame pooleli. See koostööoskus areneb selles asjas palju, aga teistpidi ilma selleta te läbi ei saa. See on võib-olla asi, mida gruppi koostamisel kindlasti jälgida. Ei ole mõistlik panna kokku lapsi, kes oma vahel niikuni kokku ei klapi. Siis teil juhtub nii, et üks istub ühes klassinurgas, teine teises klassinurgas, mõlemad nagu teeksid midagi,
aga kus teil see tulemas on? Ja kas siis midagi, kui asi valmis saab, siis on kõigil hea meel. Et meie koolis oli tõsine emotsioon koolikell. Mina inimesena, kes seda kella igapäeva ei kuule, ütlen selgelt, et arvuti blogis ei kõla see kell üldse nii hästi kui koolimaja kõlarvutest. Mul oli siin jaanuarikuus, meil terve kuu kell helises. Mul oli seda võimalus esimest korda kuulda, siis minu jaoks oli oho! Kuigi ma olin enne juba blogis seda vaadanud ja natuke võimas asi. Ja samamoodi lastel on hea meel, kui nad saavad tunnustust. Kui nad ikkagi lubatakse, finaali viiakse sinna kohale. Elamus juba aina üksi kohal käimine. See kord minu mõelest väga hea, et samal ajal toimus muid digitaalse maailma ja seotud üritusi sisustas aega hästi lastel ja lapsed olid sellest innustatud. Ja noh, lõpuks siis, kellel oli võimalus, sai võimsaid auhindu. Proovime järgmine kord paremini. Ja nüüd anname siis õpetaja Elin. See järgmine kord ei ole üldse mitte kaugel, sest nagu te kõik teate, siis praegu kestab veel. Märtsi kuus oli vist mingisugune, ma täpselt, 16 oli, jah, 16 märts oli see tähtaeg, kui lahe asi konkurss ära lõpeb. Ja see on midagi sarnast mõnes mõttes, et tuleb luua mingi selline lahe asi ja selle laheda asjaga peab kaasas käima ka digitaalne arenguma. Mis iseenesest see sõna on küll kohmakas, aga sisu selle eest on suur. Vahepeal ma ütlen, et kui lapsed ei ole siin väga julged esinejad, vähemalt tüdrukud mitte, siis te näete, kui vahvasti nad selle kõrval kirjutavad, et sealt tuleb ka see emotsioon minu mõelest kenasti välja. Aga nüüd siis digitaalsest arengumapist natukene lähemalt. Üldises mõttes, kui väga üldiselt võtta, on see nagu blogi või kodulehekülg. Et kui õpetaja peab oma klassi blogi, siis võiks selle sama keskkonnaga jätkata, sest see on nagu tuttav ja armas ja teada, kuidas need asjad kõik täpselt käivad. Et praegu enam levinumad keskkonnad on WordPress, Blogger ja Weebly. Et meie projektides siin kasutati ka erinevaid keskkondasid. Et meie kolmanda klassiga tegime siis Bloggeri keskkonnas. Minu lõpetajana juhendajana oli siis lihtne neile oma blogit teha. Tegin ka kohe nad kasutajaks. Neil kõigil olid ilusasti Gmaili konto tulemas. Ja andsin neile siis autori õigused, et nemad saaksid siis ise seda blogi tegema hakata. Ja nende jaoks oli selles mõttes see päris uus kokemus, et me nalja tegime sellel teemal, et see oli nagu interneti kirjutamine. Ja see selles mõttes oluline, et see interneti kirjutamine sellest jääb jälg ja sinu nimetajat, et sa pead täpselt teadma, kuidas need asjad seal käivad. Sa ei saa päris niimoodi, nagu sa kirjutad slängi näiteks oma sõbraga, et sa pead ikkagi alustama laused suure tähega lõpetama ja mõtlema need laused läbi ja lugema mitu korda üle oma laused, et päris nii ei saa, et sa lihtsalt midagi kirjutad. Et selle jaoks on just tähtis see netikett. Eks siis internetis toimetamise reeglid rääkisime kindlasti kohe üle. Osad juhendajad kasutasid meil ka seda võimalust, et nemad lasid näitasid lastele ära, kuidas see kommenteerimine käib. Et nad küll ei olnud, lapsed ei olnud päris blogipostituste autorid, eks see oleneb sellest, kui hästi neil sulg jookseb ja kui loovad nad on, et see oleneb täiesti õpilasest ja sellest klassikomplektist ka. Et õpetaja postitas, aga ta näitas siis lastele, kuidas käib kommenteerimine ja see oli siis nagu laste ülesanne, et nemad pidid siis kommentaaridega ilmestama.
Aga nagu ma ütlesin, siis minu klassi lapsed said siis autoriteks ja kui ma näitasin nagu ära, et kuidas see postitamine käib, siis nad ise väga hoolsasti täitsid oma ülesandeid, et meie tuppi siseselt käis rollide jagamine küll nii, et ühed tegid mängu, teised mõtlesid blogi ja kolmas siis nagu kirjutas, et seal olid nagu juhe ilusasti ära kõik rollid jagatud. Ja see sama asi, et milles siin eelpool juttu, et tuleb täpselt vaadata seda hindamisjuhendit, et enamikus või selles eelmises Progetiigri hindamisjuhendis oli väga täpselt kindel kriteerium, mis seal selles töös peaksid olema. Et muidugi oluline, et see ajakava saaks alguses paika, loomulikult koostöö, et seda ka kajastada seal selles arengumapis, etapid välja tuua, oma plaanid, et need plaanid võivad ju muutuda, et see ongi vahvad, kui alguses lapsed seal panevad pead kokku ja räägivad, et siis esialgsed plaanid ka, et siis on nagu kenasti näha, missugused uued teadmised sai, et selle ilmselt seal selles kuskis lõpuvaasis ja missuguseid uusi keskkonda siis kasutati. Ja no, muidugi loomulikult saab siis juurde lisada videosid ja fot, aga selle jaoks tuleb siis küsida luba laste videode ja fotode üleseks. Interneti tuleb küsida siis luba nende laste vanematelt ja selle konkursi juures on siis kenasti ka see vorm, mis meie lastel siis kodudes ära käis ja allkirjaga siis tagasi toodi. Ja loomulikult siis see digitaalne arengumapp ei päris selline koht ei ole, kui igasugused asju kirjutada, et õpilased peavad ka oskama siis eristada seda olulist ebaolulisest, et ei ole mõtet panna sinna ikka päris sellist asja ka, mida üldsegi tarvis ei ole. Kuidas käis õpilaste motiveerimine? Et mina alustan tavaliselt konkursidest osavõttu niiviisi, et me võtame koos ühiselt suurele tahanile ette selle võistluse, plakati, reeglid, loeme läbi, räägime üle kõik need erinevad kriteeriumid, mida nõutakse, kui vanad tohivad osalejad olla, mitu tööd võib esitada ja kõik sellised asjad, et see esmane info peab olema hästi kenasti lastele serveeritud. Et see peaks olema ka motiveerib. No, mõningaid lapsi motiveerib selline väline motivatsioon, et on juba teada, mis on konkursi auhinnaks ja siis nad selle nimelt tegutsevad. Aga selle konkursi puhul ei olnud sellist asja, et ei olnud veel teada, mis on auhin tuleb. Et siis oli nagu see sisemine motivatsioon ja uskuge mind, et see, kui juba üks grupp teeb ja nad on sellest nii innustatud, siis see motiveerib tõsiselt teisi ka tegutsema ja leidma siis endale ka mingisugust gruppi või juhendajad, kes nendega tööd teeb. Loomulikult siis selle tööprotsessi edusammude ja rõõmude kajastamine, et kui ikka läheb hästi, siis seda peab seal jagama ja mõnikord siis ei lähe ka hästi, et ei saa hakkama, ei oska mingit asja teha, et loomulikult see ei ka sinna panna. Ja siis tuleb otsida seda abi, kuidas seda saada. Ja kui see uus teadmine on tekinud, siis see on eriti tore vaadata. Mina võin öelda, et minu õpilased on küll väga motiveeritud, et mõnikord nad ütlevad mulle tunni ajal ka, et õpetaja, kas me ei hakkagi nüüd tegema seda projekti, et tahaks juba teha. Et ma ütlen, et ei, me peame ikka õppima ka, et siis ma tundun nagu endal, et ma olen selline piduritõmbaja, aga järelikult on ülesanded neile jõukohased, nad teavad, mis nad peavad selle etapi lõppu jõudmiseks tegema. Kõik teavad, et nendel on oma ülesanded ja rollid, nad on kõik kaasatud, keegi kõrvale ei jää. Ja kui mina juhendajana näen, et keegi istub seal üksinda nurgas, siis ma küsin ja uurin koha, et milles probleem, et kas on mingisugune tüli või sul ei ole ülesanded, et jagage kõigile ülesanded. Ja samamoodi siis need ülesanded peaksidki olema siis lähtudes selle õpilaste oskustest, et kui ta ikka eesti keeles väga tugev ei ole ja kirjutada pigadega, siis ei saa teda blogima panna. Ja uskuge mind, kui mina õpetajana tean seda lihtsalt, siis lapsed samamoodi teavad, kes nendest kirjutab paremini ja kellel tuleb see välja, et see tuleb nagu nii täiesti spontaanselt. Samamoodi siis arenevad need digioskused,
ja nad on nii rõõmsad, kui nad saavad siis üksteisele näidata, kuidas need asjad käivad, kui keegi saab uue teadmise, seda jagatakse mitte ainult oma klassi siseselt, vaid teistele õpilastele ka. Ja see tegutsemine digimaailmas üldse meeldib, et niimoodi on see väga kasulik, kui seda digimaailma saab ära kasutada õppimiseks. Et ma usun, et edu alus on edu. Nii, aga siin on siis näha, mida õpilased arvast, et lasin neil oma klassi õpilastel, kolmanda klassi õpilastel kirjutada. See kiri on küll väga väike, mul ei õnnestunud seda väga suureks venitada, et mida nemad siis arvasid sellest Progetiigri projektist üldiselt. Et väga paljudes laste arvamustes on näha, et koostöö. Koostöö on see sõna, mis kordub pidevalt ja kogu aeg. Et ma küll natukene parandasin neid, et siin ikka mõned vead olid sees, aga see koostöö on tõesti see, mis seal igal pool kordub. Ja no, meil on ka uusi õpilasi klassis ja see kodu Game Lab oli nende jaoks põnev ja uus kogemus. Ja väga vahva oli ka see üritus, mis siis korraldati seal Tallinna laulu väljakul, et meie lapsed ei sattu iga päev sellisesse kohta ja juhendajatel oli see samamoodi väga põnev ja uusi väljakutseid pakkuv kogemus. Ja laste jaoks muidugi nagu selle ma ka näha mõnepilase kirjutisest, et põnevad olid nii ja kuulsad inimesed kohale nende käes sai autogrammi küsida ja nende autogrammidega tuli siis esmaspäeval kooli, neid näidati üksteisele ja räägiti kõik, kes siis seal kohal olid ja mis nad seal siis tegid. Nii, aga nüüd ma annasin siis kokkuvõtteks sõna veel õpetaja Liinale. Mul on hea meel, kui veel kuulajaid on meie hulgas. Et see kogemus selles mõttes, see konverentsi või veebiseminari kogemus natuke hirmutav oli, aga kui ma kella vaatan, siis ma vaatan, meil on ilusasti õiges aja graafikus ja ma usun, et me jõuame siis ilusasti ka ära lõpetada. Et mida öelda kokkuvõtteks? Ma ei rääkisin õppekavast. See programm või see projekt või kuidas seda Progetiigrit kutsuda, see igal juhul on suur õppekava lõiming. Siin lõimitakse nii matemaatika, eesti keel, kui üldpädevused, kui suhtlemispädevused, kui valdkonnapädevused, kui kõik, mida õppekava nõuab, on selles projekti raames lõimunud. Mida veel ütelda, et kõige raskem võib-olla ongi alustada. Kõige raskem minul kui koolijuhil võib-olla isegi motiveerida ja kutsuda inimesi hüppama tundmatusvees kokku. Aga pakkuda ka seda teadmist, et vesi on soe ja vees on, vett on võib-olla ainult kaelani. Et see esimene samm on see teha, et kui sa võtad vastu selle otsuse, et nüüd ma teen, nüüd ma hakkan peale, nüüd ma lähen, nüüd ma teen ja siis tuleb see valdkond, siis leitakse see teema ja kuvetakse see vastutus. Aga veel pean ütlema seda, see on nagu Erki Nool on öelnud, et sporti tegemisel on kõige raskem see esimene teekond diivanilt ukseni. Uksel oled, siis juba lähed. Mul oleks üks ettepanek ka, et see ekspertkohtumine või see piirkondlik žürii, mis oli, et meil juhtusid niimoodi, et nii veenandi lõppe kui siis see üritus tulid praktiliselt ühes kohas ühel ajal. Et ma väga soovitaksin, et kui on võimalus siis jätta see üks nädal seda koolivahaega kindlasti selle tööde vormistamise ja tööde tegemise ja mõtlemise jaoks ja siis teha need vahesüriid, aga vahesüriid pean ma väga, väga oluliseks ja ma arvan seda, et see on tähtis koht, kus jagata kuandeid, et töö läheks paremaks, aga see võiks olla peale vaheaega. Üks kivi on meediakajastus või üks raske koht on meediakajastus. Me õpetatega rääkides ja ka lastega rääkides nägime, et meediakajastus vähe seda sündmust. Me jälgisime ekstra neid Tallinna laulu väljakult tehtud päevakajad. Ma tean, Madli Leikup on olemas tervist.
üritused tema kajastas, aga Eesti televisioon või siis ütleme muud ajakirjandus väljaanded, neid jäid nagu kuidagi väga tuimaks. Et kui me räägime digipöördest aastal 2020, siis see oli praegu mannetu meedia kajastus. Et kindlasti tuleks seda rohkem kajastada sellest, läbi positiivsete näidete me tegelikult õpime. Kui nüüd rääkida seda, et see lõpuüritus, minu mõnes see peakski jääma nendel korraldatel, see lõpuüritus oli väga vahva selles mõttes, et see oli tõesti diginutikate lase ja diginutikate juhendate kohtumispaik. Ja seal oli nii messi osa, mida me külastasime, kui need töötoad, mis olid ja eelkõige see koht, et me saime üksliselt õppida. Veel ütleksin ma seda, et õpetajatel julgustuseks ära karta. Ära karta alati on keegi, kes toetab, tuleb appi, aitab ja üksteisega koostööd tehes minnustame üksteiselt ja teine teiselt ja luba endale eksimisvõimalus ja ära eitu sellest, kui see kord ei õnnestu, aga ära üldse loogu, proovi ikka usalda ennast ja usalda ka lapsi. Julge muutuda kindlasti ja katseta, proovi hästi palju, ei ole maailmas asja, millega ei saaks hakkama kui ainult alustada ja pea meeles seda, et digimaailm ei ole mingi mööduv nähtus, et sinna tuleb siseneda ja me oleme valmis sisenema. Aga veel ütleksin, et üks tore asi, mis siin selle progetiigri käigus oli, et kui meie kool on selline kool, kus meil tehakse teadustööd esimesest kuni kuuenda klassini ja kõik lapsed peavad teadustööd tegema, siis progetiigri konkursitööd me võtsime, et need on loovtööd, mida lapsed tegi ja kui need teaduskonverentsil ette kantakse ja see kirs tordi peal veebiseminaar ka sinna otsale lisatakse, siis ma ütlen, et Konguta koolis tõesti on olnud pinged loovtööd ja ma arvan, et õpetajad, kes nüüd juhendasid neid lapsi, on õnnelikult selles mõttes, et need loovtööd saavad ka tehtud. Et see on niisugune tore asi. Aga ma tahtsin kahte naljakat see ikka ka ütelda, et elus ikka juhtub nalju, et meie vallavanem oli väga õnnelik õpetaja Elini lasse löötud mängu üle, mis olid interaktiivsed õunad kooliteel. Seda sellepärast, et meie vallavanema nimi on Õun. Ja teine tore lugu oli see, et Tõnis, kui ta rääkis seda, et tal puudub pedagoogi kogemus, siis meie õpetajatena valmistudes selleks Tartu žüriiks, vahe žüriiks poolfinaalis, olime muidugi kõva koostööd teinud lastega, ettevalmistus oli kõva, aga Tõnis tuli žürii ette paperileht, valge paperileht näpus. Aga nagu ikka robootikud on ju nutikad, vaadates ära kaks ettekandjat, kadusid Tõnis ja poisid ukse taha ja astusid õigel hetkel, kui nende esinemise järjekord kätt oli jõudnud, ilusasti ettevalmistatud kavaga. See on jälle see asi, mida ma kiidan, et ole osav. Õpi teiselt, õpi läbi teise kogemuse ja ma arvan, et need poisid esinesid suurepäraselt. Ja kui nüüd kenasti kokku võtta, siis ma ütlen ja kutsun kõiki üles. Lahe asi on see järgmine konkurs, kus me kohtume ja ma võin öelda, et Konguta koolis on ikka väga mitmed õpetajad, et nendele mitte neljale õpetaja, ainult neli õpetajat ei lähe lahingusse 16. märtsil, vaid meid on tunduvalt rohkem. Kuidas meil läheb, siis võite juba varsti teada saada. Aga aitäh kõikidele toredatele kuulajatele, kaasaelajatele ja järgmiste kohtumisteni ja aitäh, et lubati veebiseminaaril esineda. Kell on 17.00. Kohtumiseni järgmine kord.